Kardom kadokave aphanta, ningkan 2024 Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom kadokave aphanta neli pen kardom parjirlo, kardom. Pining neli labangso vlogs abangke hedi neli nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke neli non kedo ke lake West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong si do, Chinthong havar. Pining nelitum Chinthong havar along lake Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim lake Umlapher, Rengsibon Pathu aklam alongsi lir acham bipon ikpo. Pen ta paleji aphansi nelitum ta pini kebar pon neli ta bardunpo. Lasi neli channel along nanglitum hadak Chinthong arlo Rengsibon Pathu aklam along nanglitum kecheng pen jo neli labangso neli channel along ka-upload nangpaklang ponji aphansi bor-ipo. Lasi neli channel pen nanglitum lang pajutpo pusi ningthelo lapen please pen like, share, comment, subscribe po pusi ningthelo. To tangte cheng-ik nang. Finally nang ne jo festival nelitum kachinghon nai Karbi Riso Nimso Rong Aje along kapale atumji aphan jo bag atilup akhangra le jo. Lasi guys, teman teman lang bom oi, neli ta kebarlo jo. Neli tovar itum Chinthong pirthe ke hedi, inglong pirthe jo lang. Tovar to ke jo. Oh, pu ke inglong si le jo. Kebarlo jo de, Rong Aje aphan kebarlo jo. Bang tom de sera, amotor dok si do. Pat ke. Oi, thalang lang mo. 30 minutes, 30 minutes. 30 minutes. Lang ke. Finally guys, non hedi jo Chinthong Rongjangphong apirthe nanglelo jo. Rong Aje kedunji aphan. Rongjangphong apirthe paklang pute. Hapu ke Amri dam tovar lo Birsingki. Akilok long lo. Rikik phak ni. Look pana ni ko. Do, do. Iri arjak laban ni mana?